maja 1953 roku. 400 tysięcy manifestantów zgromadziło się na ulicach Warszawy, piękniejszej w tym roku o Plac Konstytucji, o zręby Pałacu Kultury i Nauki, o nowe domy i nowe Zieleńce. W godzinie 10 przybywa prezes Rady Ministrów Bolesław Bierut w otoczeniu członków rządu i Komitetu Centralnego Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. W dniu pierwszomajowym pozdrawia Was i wyraża Wam gorące uznanie za ofiarną, wydajną i twórczą pracę rząd Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej i cały naród polski. Podnieśmy wyżej nasze bojowe sztandary. Niech żyje solidarność mas pracujących z całego świata w walce o pokój, demokrację i socjalizm. Niech się święci 1 maj. Niech żyje nasza umiłowana ojczyzna, Polska Rzeczpospolita Ludowa. Ruszył pochód radosny i rozśpiewany, z kwiatami, z piosenką, z okrzykami na cześć ukochanego nauczyciela i opiekuna mijają trybunę kolumny młodzieży, wśród nich dzieci walczącej Korei. Makieta Pałacu Kultury i Nauki, wizerunek Daru Przyjaźni. Cześć Wam, przyjaciele radzieccy, którzy pomagacie w budowie naszej socjalistycznej ojczyzny. Przyjaźń, przykład, pomoc ZSRR, oto źródła naszych zwycięstw. Te słowa wyryte w sercu każdego Polaka są hasłem załogi fabryki samochodów Warszawa na Żeraniu. Maja to bojowy przegląd naszych osiągnięć i dzień mobilizacji do dalszej ofiarnej pracy, jaką stawia przed nami plan 6-letni i program Frontu Narodowego. Ulicami Czerwonej Woli chodził Karol Świerczewski, robotnik Gerlacha. Tam walczył Marcin Kasprzak. Dziś imiona ich noszą polskie fabryki. Nie przynieśli Warszawie wstydu starzy i młodzi towarzysze Świerczewskiego i Kasprzaka, przodownicy z zakładów przemysłowych, tramwajarze i kolejarze Woli. Thank you.
Krakowa dziękuję murarzom, cieślom, inżynierom i technikom za tysiące nowych izb, za nowe dzielnice, za stare miasto, które wyrosło na niedawnej pustyni. Robotnikami stolicy manifestują chłopi z województwa warszawskiego. Przynieśli tu serdeczne, bojowe pozdrowienie wsi polskiej, która weszła zdecydowanie na drogę socjalistycznej przebudowy. Płynie ulicami wezbrana ludzka rzeka. Dziś nikt nie został w domu. Idą starzy i młodzi, kobiety, starcy, dzieci na ramionach rodziców. Popatrz, dziecko, tam na trybunie nasz wódz, nauczyciel, przyjaciel. Żołnierze we wspólnym szeregu z młodzieżą akademicką i robotniczą. Cała Warszawa, cała Polska zjednoczona wspólną pracą, wspólną nadzieją, wspólną walką. Pod sztandarem Marksa, Engelsa, Lenina, Stalina, pod przewodem Bolesława Bieruta, naprzód do pełnego zwycięstwa socjalizmu.